badan, tapi nggak mau tahu gitu. Paham nggak sih? Oke, nanti untuk berikutnya, next session, mungkin kita buat untuk Batak. Memang lebih senang buat Remisi Bogar ya. Udah follow kita dan juga udah buat, maksudnya jadi nilai negatifnya loh buat kita bukan ya. Oke, selamat sore dan selamat bergabung lagi di live kita, Elator Batak Unik, di mana sore hari ini room ini akan berubah menjadi room edukasi, di mana di sini kita akan membahas tentang keunikan dan adat daripada Batak. Oke, Amang Inang, seperti kemarin ya, ini masih ada requestan dari peserta kita. Kalau kemarin itu mengenai bagaimana dilakukannya adat kalau semisalnya anaknya atau borunya menikah pada orang di luar daripada Batak ya. Kalau hari ini ada requestan dari Amang Simbolon Doang. Meminta pembahasan untuk membahas soal mabalu so martujung. Jujur, Amang, aku sendiri juga nggak pernah mendengar yang namanya mabalu so martujung. Mungkin juga belum pernah melihat ya. Dan juga belum pernah mendengar baru ini ya. Karena biasanya yang kemarin kita sempat bahas, jika seseorang itu meninggal, ya kan, adalah di sana, apa namanya, pemberian ulos, siapa yang memakai ulos tujung, siapa yang memberikan. Nah, itu kan udah sempat kita bahas. Jadi ini aku baru baca komentar Amang Simbolon ini, dia komentari satu hari. Berarti semalam ya, satu hari semalam. Oke, sebentar Amang Inang ya. Sebelum kita memulai, seperti biasa Amang Inang, jangan lupa share dan posting ulang untuk live kita di sore hari ini. Karena di sini kita juga, jujur aja, memerlukan narasumber ya. Karena mungkin beberapa referensi yang kita kumpulkan mungkin hanya dapat kita ambil dari beberapa ini. Yang pertama itu dari wiki ya, dan Google. Kita tanyanya ke Google. Jadi cuman Amang Inang kan kita memerlukan narasumber yang memang benar-benar pernah mungkin mengalami atau mengetahui ya. Karena jujur saya sendiri aja Amang Inang belum pernah membahas mabalu so martujung ini ya. Bagaimanakah ceritanya, kenapa ada lagi di kita orang Batak yang meninggal itu disebut mabalu so martujung? Karena kemarin yang sempat kita bahas memang ada yang meninggal ya, meninggal saur matua, sari matua ya, mauli bulung saur matua. Baru kemarin ada juga tambahan kemarin yaitu sori matua ya, ada yang meninggal seperti itu. Nah, ini ada lagi tambahan dari Amang Simbolon ya, ini yaitu mabalu so martujung. Jadi kita nanti mengharapkan untuk para peserta yang mungkin memahami, untuk Amang Inang ya, nanti boleh hadir di atas room kita untuk memberikan penjelasan sedikit Amang Inang ya, untuk menambahi narasumber kita juga dan juga menambahi mungkin ringkasan-ringkasan yang mungkin bisa kita jelaskan di live ini nanti. Oke, aku hilangkan dulu green screen-nya biar kita masuk ke tema kita di sore hari ini. Sebentar, Amang, ya. Satu, dua, dan tiga. Jadi ini permintaan masih dari peserta followers ya. Jadi untuk Amang Inang juga di sini seperti Amang Simbolon ini ya, kalau semisalnya Amang mau kirim DM ya, kirim komentar ya, yang mengenai tentang kita orang Batak, budayanya orang Batak itu nanti kita akan angkat di room kita dan kita buat menjadi tema room edukasi kita di sore hari ini. Ya, sebentar, Amang. Oke, aku sapa-sapa dulu untuk seluruh peserta. Halo, selamat sore, horas untuk Amang JP Simanjuntak, Amang Raja Blokir Matondang, Amang Toga Tambunan, Amang Antoni Sianturi Antoni, Amang Simpatistar, Amang Martua Silaban, Amang Rizka S, dan Amang Noderantus Marbun. Ya, selamat sore, Amang, selamat bergabung di roomnya kita. Halo, ada suara, Amang? Selamat sore. Salam horas. Selamat sore, selamat sore. Terima kasih untuk amang semua ya yang sudah hadir ke atas untuk mungkin menambahi dari beberapa penjelasan yang kurang jelas, bisa kita bilang seperti itu, Amang Inang, ya. Jadi tadi udah sempat kita bacakan sedikit yang kita tahu di sini, ya. Katanya di sini mabalu so martujung, artinya dia berstatus janda atau duda, kehilangan pasangan, tetapi tidak ada prosesi adat tersebut. Ini adalah anomali atau keanehan dalam budaya Batak yang sekarang membuat saya bingung, ya. Apa yang dimaksud dari mabalu so martujung ini? Oke, jadi kita terima dulu mungkin ada tanggapan atau masukan daripada peserta kita yang di atas. Seperti biasa, Amang Inang, kita akan memberikan waktu dan kesempatan untuk Amang Inang memberikan penjelasan. Ini akan kita buat berurut ya, agar kita mendengar semua penjelasan dan penjelasan daripada peserta kita. Oke, dimulai dari Amang JP Simanjuntak. Mungkin ada masukan, Amang, atau tambahan mengenai mabalu so martujung ini, Amang? Oke, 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 host. Jadi, kalau saya mengurai dari awal dulu ya. Ya, siap. Baik. Hata i martondi jala hata i marsaringar. Kedengaran nggak, host? Kedengaran, Amang, kedengaran. Oke. Itu adalah kenapa disebut hata i martondi, hata i marsaringar. Artinya apa? Hata ni baoa na nijalo ni boruboru ndang sebalikna. Dipaboa ma tu natuatuana. Dipaboa ma sude, jadi ma marhorihori dingding. Marhorihori dingding, habis marhorihori dingding adong dua. Baik itu nanti apakah dia mangalua atau juga adat berlaku taruh jual atau tidak. Tapi perempuan itu sudah dibawa, jala sudah patua hata, tinggal martumpol. Artinya semua itu sudah direncanakan, lakukan oleh natuatua. Di situlah hata itu udah matua. Marsaringar udah diundang pemberitahuan kepada keluarga-keluarga yang lain. Di sini permasalahannya, perempuan itu ada dua. Satu, sejarah orang Batak ada namanya disebut kawin lari. Perempuan dibawa dari rumah orang tua si perempuan ke rumah laki-laki. Ditinggalkanlah surat. Nah, dari surat ini ditinggalkan, akhirnya dibaca bahwa dia udah mangalua. Dari situlah terjadi, belum lagi dulu pasu-pasu raja. Pasu-pasu raja zaman dulu. Belum dilaksanakan pasu-pasu raja, tapi apa yang disebut adalah manjomput sipir ni tondi, haroro ni parumaen. Itu udah dilaksanakan. Tiba-tiba di hari H yang terjadi, baru dilaksanakan martumpol. Tapi kalau udah martumpol di sini, apakah kata kalimat martumpol ini sudah menjadi pengikatan? Belum, harus tarpasu-pasu. Kata pasu-pasu dua, pasu-pasu di gerejawi atau pasu-pasu raja. Nah, sebelum dilaksanakan ini, dia meninggal. Setelah dia meninggal, di antara satu, baik itu laki-laki maupun perempuan, kualifikasi dia ini adalah mabalu. Karena sudah tua hata itu. Sudah diberitahukan kepada orang tua. Tatanan-tatanan adat sejak awal itu sudah diberlakukan. Ternyata ada sesuatu. Peristiwa ini sebenarnya sudah membumi waktu yang di Siantar. Waktu besok mamasu-masu hari Sabtu, dia ke gereja, ternyata terjadi kecelakaan. Bukan hanya di Siantar kemarin itu. Sementara di luar Siantar juga ada itu, tertabrak. Mati laki-lakinya. Si perempuan itu sudah berada di keluarga si laki-laki. Di sinilah jadi mabalu so martujung itu sebenarnya ada pengkualifikasian dua sebenarnya setahu saya. Satu lagi seperti mabalu so martujung, artinya di situ belum ada pelaksanaan dalihan na tolu. Belum dia diangkat, dinobatkan menjadi sah suami istri menurut agama dan sah suami istri menurut adat. Karena dalihan na tolu belum dilaksanakan di situ. Nah, kalaupun juga terjadi force majeure seperti kemarin ada yang saya posting tadi itu mengenai situasional karena COVID tidak dilaksanakan adat. Permasalahannya juga di sini ada pernah kemarin itu tabrakan. Suaminya koma di rumah sakit, istrinya meninggal. Bagaimana akan disampaikan ini? Sorpi dikasih, kalau itu bisa. Sorpi dikasih karena dia apa, mabalu tapi dia koma di rumah sakit. Itu ada di Bogor kejadian itu. Kedua, apakah kata tujung itu selalu identik dengan tujung itu memang di kepala? Kalau udah saur matua disebut bukan lagi ulos tujung, tapi sampe tua. Walaupun itu bagian penjabaran, toh juga itu tetap tujung sebenarnya. Tapi karena dia udah tua, dikualifikasikan jadi sampe tua. Sepengetahuan saya di sini, apabila terjadi pernikahan, belum terjadi pernikahan, tapi hari H-nya akan dilaksanakan, terjadi sesuatu di luar dugaan, maka laki-laki maupun perempuan belum dilaksanakan adat, dia akan diberikan, dia mabalu. Nama ya simbol kepada dia karena penderitaan, mabalu. Ndang simanuk-manuk sibontar andora, ndang siahut silomo ni roha. Kalau hati dia tadi, dia itu adalah akan jadi menikah, ternyata di tengah jalan ada sesuatu yang di luar dugaan. Tapi adat belum berlaku. Maka karena belum diberlakukan adat, maka dia belum berhak untuk menerima ulos atau juga itu tujung. Itu. Jadi di sinilah host sepengetahuan saya, di situ kualifikasi mabalu so martujung. Sementara teman-teman yang lain mungkin bisa, cuma jalan keluarnya memang disebutkan, asa mulak tondi tu badan, biasanya parboru akan memberikan ulos kepada dia, mulak ma tondi tu badan, ala nunga songon i ditaon parboru manang paranak. Ibaen ma dengke, dia disulangi ma boruna manang anakna, asa mulak tondi tu badan. Alai kualifikasina bukan lagi ulos tujung, melainkan ulos tondi, asa mulak tu badan. Makasih, mungkin yang lain bisa. Aduh, terima kasih untuk masukan dari Amang JP Simanjuntak ya. Berikutnya sebelum kita berikan mic kepada Amang Antoni Sianturi, kita sapa dulu peserta kita yang baru naik, yaitu ada Amang Sandok Sotar, Amang Royal Sinaga, dan Bapa Niba, Amang Blue Hairs Manalo. Terima kasih sudah mau hadir di room kita, Bapak, Amang, untuk memberikan masukan serta tanggapan. Oke, perlu kita garis bawahi untuk seluruh peserta kita di bawah ya. Di sini kita boleh berpendapat, Amang, ataupun mungkin memberikan pertanyaan ya. Karena room ini adalah room edukasi. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Antoni Sianturi mungkin memberikan masukan, tanggapan, atau pertanyaan. Oke, Amang. Waktu dan tempat kita persilahkan. Terdengar nian, Nang? Terdengar, terdengar, Amang. Jadi kalau menurut saya, mulai dari awal tadi udah dijelaskan Bapak JP Simanjuntak, mulai dari mangalua sampai martumpol. Jadi terjadinya ini yang disebut mabalu so martujung, undangan udah datang semua untuk menghadiri pestanya sebenarnya. Jadi itulah kehidupan atau nasib ya. Ada yang kita tidak terduga mengenai umur. Jadi salah satu ataupun perempuan atau laki-laki, salah satunya meninggal pada waktu menjelang, pada waktu pestanya, udah tarpasu-pasu orang itu dari gereja, udah tarpasu-pasu. Jadi pas di pesta itu meninggallah salah satu, si perempuan atau si laki-laki. Makanya disebut mabalu so martujung. Jadi didok mabalu so martujung tanpa ulos, tanpa ulosnya itu. Kalau di daerah kami, di Humbang Hasundutan, terus dibawalah borunya setelah selesai acara makan bersama atau yang sederhana, kita bilanglah sederhana aja di situ. Dibawalah borunya ke kampung. Jadi entah dibuatlah di situ ulos tondi, kita tidak tahu. Jadi sebenarnya ulos, nggak ada yang namanya ulos pada waktu itu. Itulah menurut hemat saya. Terima kasih. Oke, terima kasih untuk masukan serta tambahan dari Amang Antoni Sianturi. Sebelum kita berikan waktu dan tempat untuk Amang Rizka S, kita sambut dulu peserta kita untuk Amang Alex Tampubolon. Halo Amang, selamat sore, horas. Oke, terima kasih ya. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan tempat untuk Amang Rizka mungkin memberi tanggapan atau masukan atau tambahan lain atau bahkan pertanyaan, Amang. Waktu dan tempat kita persilahkan. Halo. Oke lah ya, kita putuskan. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan tempat untuk Amang Sandok Sotar memberikan masukan atau tanggapan mengenai tema kita di atas, Amang. Iya. Boha do naeng, agak hurang do iba marbahasa Indonesia on naeng. Nggak apa-apa, Mang, pakai bahasa Batak juga boleh. Boi ate. Mauliate ma di host ito boru Manalu na mangalap partingkian. Boru Girsang. Boru Girsang, Amang. Boru Manalu, boru Girsang lah, Mang. Boru Girsang. Oh. Iya. Iya, iya. Maaf, maaf da ito da. Oke, Amang, nggak apa-apa. Salam kenal ma jolo, nipatandahon ma jolo diri. Songon hami marga Sialoho. Jadi mauliate ma. Salam kenal ma di hita sude na adong di ruma on. Songon saotik menanggapi temanta na di ginjang, apa yang dimaksud dengan mabalu so martujung. Jadi songon au, adong do pandohan na mandokkon, ompunta na jolo martongkon sala gondi, pinungka pinarjolo, siuntonon iombas na parpudi. Adong do hata i na mandokkon, jongjong adat i ndang sitabaon, peak ndang sigulingkonon. Jadi mauliate ma di Amang Simanjuntak dohot Amang Sianturi nangkin. Saotik, on boi bebas sude menanggapi. Molo songon au sandiri, mangalapati. Sorana adi. Mananggapi. Mabalu so martujung on, ya, berkaitan dengan kematian. Alai, pas tu songon patorang ni Amang Simanjuntak nangkin, sada didokkon alana mungkin ada konflik lah. Konflik. Boi dohonon ndang martujung. I ma intina. Alai, ai dibuka adat i, sian pamuai, ingkon adong do pangujungina. Adat ni halak Batak, mulai mamungka rumah tangga, dos do i, adat na gelleng, adat na balga. Adat na gelleng tardia ma i. Adong do didokkon adat na gelleng i, asal ma sahat suhi ampang na opat i. Ndang na ingkon na maralaman. Parsuhon i ma asal ma sahat. Jadi, molo so sahat do parsuhon i, holan tarpasupasu gereja do ibana. Contohna. Hape, on, dohonon mabalu so martujung, ndang boi dohonon molo menurut uda. Emang so na situjungon songon on jolma, molo so sian adat dope. Alana molo ulos tujung i adat do i. Adat di ulos tujung i. Ai do songon hami nangkin, molo so sian adat nasida marhot ripe, age pe songon i, pardalanan rumah tangga nasida, santabi hata bangke ndang jolona, ndang boi dohonon mabalu so martujung on. Memang ndang situjungon on. Acugar do pe ndang situjungon, ndang pasahaton tujung i son. Alana hita mangkatai konteks adat. Tujung i adat do i. Pas pandokkon ni Amang Simanjuntak nangkin, molo nunga saur matua ibana, ndang tujung be digoari sampe tua ma. Jadi tor songon i ma maksudhu, molo songon na mangalapati di temanta sadari on. Ai asa digoari pe ibana mabalu simartujung, naung sian adat do nasida di parumatanggaonna, ba terjadi ma dia naeng konflik on, padao-dao ibana ndang adong surat sirang sian aha, sian pemerintah. Marujung ngolu ma salah satu. Daboru manang dalahi. Digoari ma i mabalu so martujung. Alai molo so sian adat do nasida pajongjong parumatanggaon, ndang boi goaron i mabalu so martujung. Songon i ma, mauliate ma host. Oke, terima kasih untuk Amang Sandok Sotar ya. Berikutnya sebelum kita berikan waktu dan tempat untuk Amang Royal memberi masukan juga atau tanggapan atau bahkan mungkin pertanyaan, kita sapa dulu peserta kita yang baru hadir, untuk Amang Erman Juniardi, untuk Inang BPSDM, dan Amang Rospita Hae Pangaribuan. Terima kasih Amang sudah mau hadir ke room kita ya. Oke, berikutnya kita berikan waktu dan kesempatan untuk Amang Royal Sinaga memberikan masukan, tanggapan, atau mungkin pertanyaan Amang. Waktu dan tempat kita persilahkan. Tapi mauliate ma di partingkian. Taringot tu judulta on, iba sandiri pe hera maol do tinarik uju dia dompak ni hata on mabalu so martujung. Nian nunga tangkas didok dongan nangkaning, adong na mandok molo so sian adat ibana, ndang dohonon on, ndang patupaon tuson tujung, ndang situjungan. Adong muse masukan i, molo na diparalang-alang ba ndang singkop dope diulahon adat i, hape adong na laho sada, on ma nidokna mabalu so martujung. Alai anggo songon iba ma dokkon on, ba manuruti ma iba. Ai alana au hurang andol dope dapot au hupandohan on. Alai sungkun-sungkun ma sian au binahen tu angka dongan. Boha molo na sirang ibana na mangulahon adat, nasida andorang parsaripeon, hape ndang sirang ma muse. Boha targoar do on mabalu so martujung? I ma sian iba sungkun-sungkun tu angka dongan, sidok boti ma. Oke. Iya. Terima kasih untuk pertanyaan dari Amang Royal Sinaga. Hai teman-teman Ellatour Batak Univ di mana pun berada, jangan lupa saksikan live kami di hari Senin, Rabu, dan Jumat di jam 4 sore. Kalau kamu punya pengetahuan tentang budaya Batak, kamu boleh naik untuk menjadi narasumber. Kalau kamu masih sama-sama ingin belajar, kamu boleh tetap naik, bertanya, dan memberikan pendapat tentang live kita di hari Senin, Rabu, dan Jumat. Pembahasan lengkapnya ada di YouTube kita, yaitu Ellatour Batak Univ. Yuk, jaga budaya Batak dengan ikut berbicara dan berbagi ilmu tentang budaya Batak.